做了哟，我讲去做了哟。 Nó chơi phát chế đó. Chơi phát chế nó đó, tôi cần phòng tôi phát chế nó đó. Chơi phát chế nó, chơi mắm gì nữa vậy? Tôi phát chế nó, bố bị hao cần phòng nó nè. Chế mà ntau tiag tiag. Tsam no nyuam qhuav pib tuaj xwb na yom. Coj nej mus saib hauv zoo cas na, kev khoom zoo cas na. Mus koom me nyuam yaus, neeg loj neeg laus kuj ntau tsav ntau yam na. Leej twg tsis tau tuaj dua saib na, saib no na. No li kev khoom na, yeej pom tseeb tseeb ntau na. Coj nej mus saib na, tseem tsis tau tsaus ntuj heev yom. Kev khoom ces lawv muag cov rooj zoo no na, ib lub ib lub ib lub rooj zoo no na. Nyuam qhuav tuaj teeb zom pes zaws yom. Hmoob tua neeg hov dais? Ha? Tua neeg hov dais? 50 phav. ຕົວນີ້ໄທ ຕົວນີ້ ຕົວນັ້ນເທົ່າໃດ? ເທົ່າໃດ? 95 ພັນ. ອັນນີ້ຮັບປະກັນຫາຍ 3 ເດືອນ 4 ເດືອນ. ມັກຣີຊອດມີຕົວນີ້. ຕົວນັ້ນເທົ່າໃດ? ຕົວສີຂາວ ແສນປາຍລະ ແສນປາຍ. ຕົວນີ້ເດ? ອັນນີ້ 145 140. ຮັບປະກັນ 8 ເດືອນ ປີໜຶ່ງ. ໂອ້ ຮັບປະກັນ 8 ເດືອນ. ອ້າຍເມືອບ້ານອ້າຍໄປນະ ສອງສາມມື້ກໍໄດ້ນະ ສອງສາມ ແມ່ນໆໆ ຂອງແທ້ເນາະ ເບິ່ງເນາະ. ຈັກໜ້ອຍຊິເວົ້າລຸງວ່າເບິ່ງເພິ່ນມັດບໍ່ ລຸງຊິມາເບິ່ງເດີ ມັດແລ້ວເພິ່ນຊິເອົາຕົວນີ້. ໂອ້ ນ້ອງແວ່ນຕາເດີ ນ້ອງແວ່ນຕາຈະລົງໂດລົງໂດຕົວ. ນີ້ເສື້ອຍືດ ນອນໄມ່ໄດ້ນອນ. Muaj no los kha na, 38 4 4 5 4 5, yeej muaj nyias los kha na yom, nyiam leej twg tuaj xaiv yuav, yuav coj hnav na, zoo nkauj xwb na. ສຸດແລ້ວນີ້ ເຂົ້າໃສ່ Sawv na, sawv nyiaj na. Plab nyiaj zoo nkauj kawg kiag na, nyiaj loj tiag tiag li. ແວ່ນຕາເດີ. ເຈົ້າຫຍັງບໍ່? ກເບິ່ງກ່ອນເດີ. ກໍບໍ່ໄດ້ບອກວ່າຖາມກໍລອງກ່ອນເດີ. Ô, yuav tsaus ntuj lawm, kheev khoom yuav tsaus ntuj lawm. Lub no ho pom kuv kom tas, doos cas pha lej nyob nrad na. Lub yam na. Tso qhov twg? Tod lawv ua lub nkuaj lawv tso nees sib nrau, lawv tso nees, ua tsis tod lawv muab xov lub nkuaj nees tiag. Nees tiag nees dag. Cov nees tiag, es tas pom nees caij. Nees caij ntsia voom ha. Wb caij yav no mus nrad, wb rov qab los mus tod, wb los faj los yav tso. Mus nrad li, pais no pem li mus mus na. Los. Ces mus faj ces mus pem, yog mus nres pem pab pem faj pem xwb yom. Yog kawg, cov no tsheb tsis los na ces kawg faj xwb. Yog, lawv mus pem mus faj, yog lawv 300 xwb, qhov no pem ces mus faj. Ua pom kuv noj koj cas kuv tshaib plab kawg diam thiab. Lawv tso dej lawm, qhov chaw ua si dej txawm lawv tso dej. Dej txawm kiag. Nej nyob qhov twg tuaj? Los, nej nyob qhov twg tuaj? lawv pib mus koom tsuas ntuj na. Kuj ncig kawg li thiab. ນີ້ນະຝົນ. Yuav pib tsaus ntuj lawm, kheej khoom yuav pib tsaus ntuj lawm. ຖືວ່າປັດຈຸບັນນີ້ກໍຖືວ່າຝົນຕົກກໍຖືວ່າໄດ້ເຊົາແລ້ວເນາະ. ດັ່ງນັ້ນທາງໜ່ວຍງານຈັດຕັ້ງປ້ອງກັນ ຈຶ່ງຂໍແຈ້ງໃຫ້ບັນດາຊາວຄ້າຊາວຂາຍໃນແຕ່ລະລັອກແຕ່ລະຮ້ານ ໃຫ້ພາກັນກວດກາຕິດຕາມເບິ່ງຄືນ ໂດຍສະເພາະເປັນພາຫະນະລົດຈັກຂອງບັນດາຊາວຄ້າຊາວຂາຍເຮົາ ທີ່ເຂົ້າມາຂົນເອົາເຄື່ອງເອົາຂອງໃນຊ່ວງຝົນຕົກ ຊ່ວງມື້ແລງນີ້ເນາະ. Ua los no tsis muaj neeg tuaj si dab. ປັດຈຸບັນຖືວ່າບັນດາແຂກບັນດາຄົນ ເພິ່ນກຳລັງເລີ່ມມາເລາະຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງຢູ່ໃນຂອບເຂດຕະຫຼາດກາງຄືນແລ້ວ. ດັ່ງນັ້ນທາງໜ່ວຍງານຈັດຕັ້ງເຮົາຈຶ່ງຂໍແຈ້ງໃຫ້ບັນດາຊາວຄ້າຊາວຂາຍເຮົາແຕ່ລະລັອກແຕ່ລະຮ້ານ ແຕ່ລະພາກສ່ວນ ຈຶ່ງພາກັນຈັດຕັ້ງປະຕິບັດລະບຽບຕ່າງໆ.